Yo yo yo, what's up YouTube? Balik lagi sama gue Michael dari mainanku. Hari ini gue mau bikin figur unboxing figur ya. Unboxing sekaligus review yaitu Dexef seri The Super Warrior Volume 4 ya. Di sini ada dua serinya yaitu Vegeto Super Saiyan dan satu lagi ada Goku Super Saiyan God Super Saiyan ya. Ini belakangnya kita pinjam pelataran dari Multi Toys dan ini figurnya juga punya Multi Toys ya, kepinjam untuk review kali ini ya. Ini harganya kalau di sini nih ya, harganya masing-masing 300.000 ya. Oke, kita mau unboxing dulu yang Vegeto dulu ya. Oke, ini figurnya terdiri dari badan ya, ada badannya, ada bagian kepalanya ya, kita gabungin saja. Oke, lalu ini ada bagian base nya ya, kita gabungin semua jadi satu nih ya, base seperti ini jadinya ya. Oke, kita beresin dulu. Sekarang kita unboxing yang Goku nya ya, Goku Super Saiyan God Super Saiyan. Oke, ini terdiri dari 3 bagian, yaitu badannya. Nah ya, bagian badannya, bagian kepalanya, bentar ya, sama base nya sama kepalanya. Oke, jadi satu Dexef ya, ini serinya Dexef. Jadi satu dulu nih, pala gede mana kecil. Oke ya, jadinya seperti ini ya. Oke, kita beresin dulu. Oke, kita perlu bahas dari boxnya dulu ya. Ini untuk box yang Vegeto, depannya ada gambar Vegetonya, di sini ada logo Banpresto dan Dexef, lalu di sini ada logo Grand King ya. Ini lagi ke samping ada gambar Goku dan Vegetonya, lalu kita ke belakang ada gambar Vegetonya lagi, samping lagi ada gambar Vegetonya ya. Lalu kita ke atas ada tulisan The Super Warrior Volume 4 Super Saiyan Vegeto ya. Ini ya. Ya, tulisan Dragon Ball Super. Di sini ada stiker Banpresto. Kalau kalian masukin ke websitenya mungkin kalian akan dapat hadiah ya. Oke, di sini ada toy stiker warna putih orange. Ini asli Asia Indo version ya. Oke, kita ke bawah ada tulisan warning choking hazard dan SNI ya. Yang ini juga sama ya, depannya ada gambar Gokunya, di samping ada gambar Goku lagi. Ikut temen gak ada, ada Vegetonya ya. Di belakang ada gambarnya Goku lagi. Ini ada gambar Goku sama Vegetonya ya. Lalu di atas dan di bawah sama seperti tadi ya. Oke, sekarang kita ke figurnya. Yo, figur seperti ini ya. Ini detailnya sangat bagus sekali. Ini kira-kira tingginya dua-duanya ini kira-kira 18 sampai 19 cm kali ya. Ya, yang Goku yang ini sudah Goku Super Saiyan God Super Saiyan ya. Dia posisinya agak miring posenya ya, melihat ke sono ya. Ini kalau di film yang adegan di mana ya, gue nggak tahu ya, tapi keren juga posisinya ya. Lalu yang ini ada Vegeto, ini gabungan antara Goku dan Vegeta ya, namanya Vegeto. Ini di seri sebelumnya ada yang Vegeto yang rambut biru ya, kayaknya bagusan yang rambut biru daripada yang ini ya. Ini juga ada satu
minus kecil, yaitu di bagian sini agak kasar ya. Nih ya, kalau kalian lihat ini sedikit kasar bagian sininya ya. Potongannya agak renggang sedikit nih, kalau kalian lihat, kelihatan nggak ya? Agak sedikit kasar buatannya ya, kurang rapi. Nggak tahu di semua figur ini apa kayak gitu, tapi ini yang gue review ini kayak begitu, agak sedikit kelihatan agak kasar buatannya ya. Tapi untuk detail muka ini bagus ya. Untuk rambut warnanya sih agak kuningnya pucat ya, terusnya agak kuning lebih terang sedikit jadi lebih bagus. Dan ini ada potarannya, warnanya agak hijau-hijau sedikit ya. Tuh lumayan keren sih gue bilang figur ini dua-duanya ya, Goku dan Vegeto ya. Ini di Gokunya di belakangnya ada tulisan perguruan Kame Sennin ya, masih pakai baju yang itu dia. Yang ini juga di depannya ada logo Kame Sennin ya. Tuh keren sekali ya, wajib dikoleksi buat kalian yang suka Dragon Ball figure, wajib dikoleksi ya. Kalian bisa cari ini di Multi Toys atau di toko-toko online. Untuk teman-teman Anda bisa cari di situ ya. Oke. Sekarang gue mau bikin photoshootnya dulu, nanti gue taruh di sini, oke? Ting. Oke, sekian aja unboxing dan review DXF The Super Warrior Volume 4, Super Saiyan Vegeto dan Super Saiyan God, Super Saiyan Goku. Ini ya, kalau gue bilang figurnya lumayan bagus, tingginya juga lumayan sekitar 18-19 cm. Wajib dikoleksi untuk kalian yang suka Dragon Ball figure ya. Oke. Terima kasih telah menyaksikan video hari ini. Kalau kalian suka dengan video ini, klik thumbs up. Jangan lupa juga subscribe dan komen ya guys. Kalau bisa share ke teman-teman kalian agar view dari video ini bertambah. Jangan lupa juga subscribe ke channel gue yang satu lagi, channel Delicious Eat, Taste and Snacks. Linknya kalian bisa lihat di description box di bawah. Oke, terima kasih telah menyaksikan video hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye. Bye.